Кӕцон дӕ кӕ, кӕцон дӕ хонон, зӕгъ. Дӕ мады взагмӕ нӕрвӕссон куы кӕсыс. Хӕхбӕсты уӕд кӕй номӕй нӕмыс зӕхх? Зӕгъ-ма, пайда дӕ адӕмӕн цы хӕссыс? Уырыссагау куы раппӕлыс бӕстон, Нӕ фыдӕлтӕ, дам, алантӕ уыдысты, Уыдысты бирӕ, алкӕддӕр хӕстхъом, Стыр стӕрты кадагур цыдысты. Дӕуӕн дӕ кӕстӕр ирон гуырд кӕм ис? Фыдӕнхъӕл нӕ куы фӕкодтай нӕ хуртӕй, Кӕд баппӕрстай ирон гуыппартмӕ схъис, Нӕ мӕсыгӕн нын адавтай йӕ дуртӕй. Дӕхӕдӕг дӕр цӕмӕй дӕ сӕ ирон, Цы дзырд зӕгъдзынӕ арӕхстгӕ иронау? Ӕгӕр-мӕгуыр дӕ кадджын фыды ном Куы ферох кодтай ивгъуыд азты бонау. Дӕ мӕгуыр фӕдон йӕ адӕмӕй фӕхауд дӕу аххосӕй. Фӕкодтай йӕ ӕнӕвзаг, йӕ ӕмгӕртты хсӕн алы ран дӕр цауд. Нӕ дӕ дӕхӕдӕг ирӕттӕн ӕнӕзнаг. Радзур ды дӕр нӕ нӕртон ӕвзагыл.